Nous voici face à une image constituée de 3 calques, le premier calque occultant complètement les autres par son opacité. Nous allons réaliser un masque qui va permettre de fusionner l'image avec les images qui sont en dessous. Ici, par exemple, je vais souhaiter réaliser un masque de fusion permettant de laisser apparaître uniquement les personnages et de supprimer le fond. Je vais récupérer ici dans les couches une sélection que j'ai réalisée à ce niveau. Il me suffit pour ça d'appuyer sur la touche CTRL ou commande sur Macintosh et faire un clic sur l'icône pour récupérer cette sélection et pouvoir maintenant demander sur le calque en question de réaliser un masque. Aucun masque sélectionné. Dans la palette de masques, je vais cliquer sur cette icône qui va me permettre de créer un nouveau masque. On le voit associé ici à l'image, noir pour le fond, dont il supprime l'opacité, et blanc pour la partie dont on souhaite conserver la totalité de l'opacité de l'image. La palette de masques nous apporte la possibilité de transformer un masque pixel en un masque dont on va pouvoir gérer ici la densité. Par exemple, sans toucher au pixel, je vais pouvoir de façon non destructive demander de réduire le masque à du gris qui, contrairement au noir d'origine, qui bloquait complètement l'opacité, la laisse apparaître pour partie. En fonction de ce degré, on pourra évidemment lier l'image à l'autre. Il est possible également de jouer sur le contour progressif. Du coup, l'image ici se trouve avoir un contour progressif sans pour autant altérer le masque d'origine. Ces deux réglages sont absolument non destructifs. Si par hasard j'ai fait un masque qui ne convient pas, je peux toujours l'inverser ici pour obtenir le résultat opposé. L'intérêt de cette palette de masques, c'est qu'elle permet de gérer tout ce qui concerne les masques pixels, masques de fusion comme on vient de le réaliser, mais également tout ce qui concerne les masques vectoriels. Et l'on peut demander de créer l'un ou l'autre. Par exemple, sur le calque de texte que je vais avoir en dessous, je vais demander de créer un masque vectoriel. Il suffit pour ça de cliquer sur ce bouton. Le masque vectoriel existe, il suffit bien sûr de prendre un outil vectoriel pour pouvoir dessiner dessus, ou encore avec une forme géométrique réalisée. On voit à ce moment-là le masque se comporter comme un pochoir. Lui aussi peut être complètement modulé en termes d'opacité et en termes de contour progressif. On voit effectivement ici la progression du texte s'afficher. Je reviens sur le précédent calque qui contient un masque de fusion. Il va être possible d'intégrer sur le même calque à la fois un masque de fusion, mais également un masque vectoriel. Je vais créer un masque vectoriel. Pour cela, je vais dessiner ici une étoile en partant sur l'outil polygone et en allant régler son comportement en cliquant sur ce triangle. Il est bien ici en étoile et je peux lui demander éventuellement d'augmenter le nombre de côtés de l'étoile par ce biais. Je clique, je glisse, et je crée bien ici une étoile que je vais positionner sur mes personnages. Je vais demander maintenant, à partir de cet élément vectoriel, de créer le masque en cliquant sur ce bouton. J'ai maintenant obtenu le cumul des deux masques sur l'image. Le masque pixel, pour lequel je peux travailler ici le comportement, et le masque vectoriel, sur lequel je vais travailler maintenant le comportement également, en demandant de, par exemple, appliquer un contour progressif. Vous pouvez constater maintenant la transition douce qui émane d'un masque pourtant habitué à être dur, qu'est le masque vectoriel, grâce à ce réglage non destructif. Vous voyez à quel point il est intéressant d'utiliser les masques en les cumulant si nécessaire, ce qui vous offre évidemment le plus de possibilités possibles.